Sekarang kita lagi di destinasi baru karena dulu belum ada nih. Jadi ini dekat Sabuga ITB ya. Orang tuh sebutnya katanya forest walk. Jadi tapi jembatan-jembatan. Itu ya. Cukup ramai ya, ini hari Minggu pagi. Ada yang jualan. Jadi kita bisa sambil jalan olahraga dengan nuansa yang pohon-pohon ini, jadi segar.